Kekahi o nā mea a mākou i hopohopo nui ai ma kinohi ʻo ia ka hele ʻana i ke kauka, ka ʻimi ʻana i kauka, kauka niho i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi a i ʻole ʻoluʻolu i loko o ka ʻike ʻole ʻana i ka ʻōlelo a ke keiki no ka mea, ua ʻike māua no ka hiapo, he wahi weliweli kēlā nona ma muli o ka, ma muli o ka nānā aku kekahi, ke ʻano o kēlā wahi, a ka hele ʻana i laila ma ka wā e pilikia ai ke kino kēlā ʻano. No laila, ua hoʻāʻo māua e ʻano wae i nā kānaka e e ʻoluʻolu ana i loko o ka ka ʻokoʻa o ka ʻōlelo kēia mau lā, a ʻo ke kauka keiki, ʻōlelo Kepanī ʻo ia i nā keiki kekahi manawa. Hoʻohenehene ana lākou a pau kekahi kekahi, a ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia iā lāua, Moe! Huli! Hoʻohana ʻo ia nā huaʻōlelo liʻiliʻi āna i ʻike ai. Um, no laila, he, he mea nui kēlā, ʻo ia kā māua, ʻimi ka poʻe ʻoluʻolu a kākoʻo i ke ʻano o kā mākou, no ka mea, ʻaʻole nō e hiki ana ke loaʻa wale ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ʻano a pau. Kahi manawa loaʻa. E, e ʻimi no ka mea loaʻa nō, akā inā ʻaʻole, mea nui ka ʻimi ʻana i ka poʻe kākoʻo.